Manipurda Kuki militant singna fongna laan touduna Manipur thugainaba hotnabada India Leingakna Kuki Singgi Mayokta Khut Thadana Leire. Kuki militant singna laan kana tauriba mafam singasida Central Force na ngak seliba ngakta ni haina All Manipur United Club Organization Amuco gi President Nando Luwang na phongdokkhre. Ngasi kwa kaithel da leiba lupa sigi office da pangthokhiba paugi mifam amada Nando Luwang na makha taraduna Manipur da thokliba lana si miyam na ahanbada furup masil gi marakta khana chaina hanba malhalambani adubu thokliba irang ase laksinabani haiduna Central Force lak amarom deploy tawraga leire adubu ngasi fauba security force sing changlakhraba matung amadi anoba security advisor ama Manipur da thamlabasu madugi kanaba miyam da fangdri madugi mahut tampaki mafam sing da khakta combing operation tawribagi wahan thokna karino India Leingak na Manipur da tawriba thawong amadi Central Force sing na fongna chana kanglon gi wangmada chathariba kuki gi thawong sing asi Manipur gi miyam na yaningde matam khara irang asi lepluraba matung ngarang kautukta nauhonana drone attack yauna landarakibata natana ngasi sumakha tana landarakli ngarang kuki sing na drone bombing tauduna landarakli basi tampaki mitaina tauramba oirabadi Central Force sing tumina leigadra leibakani gi marakta lan taubagum afaba khulai season aduna landaraklaba fauba security advisor gi tang taba firip laudriba karigino hainasu hanglakli Fongna para state forcing adu ngarang drone ge telak da koktukta nomai kapa hauji mafung kya da nomai kamna riba da koi state forcing kaya mating matona photo bangami state forcing na mapun state tobang ngamaktraba ngamju ngamoida thaba ma khun nga pachinga tobiri baneba state forcing na tolop jaraga sonda koi khun nga pachinga thawai thari mi soi baneba aduduna state forcing du wakhan khara khandabiyo state ki laibiri baranti ki wala ma lusing basing Manipur ki MLA minister sing wakhal khandabiyo tin yothabiyo leibak se phagi naratrabani Manipur miyam dagi tare be mitki pi Manipur miyam dagi tare i se masigi i chau amadi mitki pi gi chau da irang erga nomantaga nomana koi khudong thirpa yai haibisi ma juning sing biyo hoji phagi natrabani Manipur tokchanaba yaba matam natrabani tokchannabi gano politician sing thongna lebiyo nipa thokbiyo miyam ngapi sen biyo ba khul ngapiyo miyam ngapi sen biyo ba sumaina ngapi sen bibi wakan yaudra sum yani hairaga tha खरसिदा इरांग गेमजलनी लोसलनी हे हाइगुंबा कुकी ने इरांग थोनी ममतम थोन बंगमी तौनिंग ममतम तौबंगमेबा सिबु लेंगाक से लेबगी कानबा कई लेरिगेबा लेंगाक से एमएलए नी आई मिनिस्टर नी हाइबगी इकाइबा केमदा फोबी दबराबा